Nganeli mege Swahili se siasa yebunere ane bwane neke gusi Richmond watene nireganse inububeka oboteba nga utagite tuikaranse na Simba bwarati motebi ntore ndugukwana nere atige kurwania abantu bosongo amekishwa otigire otwara liberera linyinge gaire towni araba bakabuna Bishop Mairoba kwanera bamotebi buna gusieko gambereka usiteri bune kororekana usieta leto omuntu bwata mabera mange omuntu sigete kilo omuntu omotebi ntorere gokorega sina inwe na ando omotebi ga inche naja kilo oversight na ikaranza na inche tugambe na inwe bado nande pakamba oversight tenere asiane so imukolega asieno motebi ni mosigete ngo segete kata ninche atanye na mosegete bono mosegi ara iro mwana iburu omwana ikaria amanya kwanga ko igwe binto omosegi ya motebe pie nakyo gukora umwana ucyo igo weitera osoko muri gi omukwanere ninche muri gi mukwanere marasaba ni morete so mwako yo Bishop toikaranse tomotebye karaba sacha nabakungu babo tebiri kinyangi tori go chikwana sikoli ya sanse Gozano Gamerego Tari bitinambo ate no mwana oye inche na mosegete inche na tebeti abagusinga mwana we mwega asi nareke goriereke nabara tuale nkorengi ya no bongo buya akonyo musi onye usinyire nkyo tagete nkore so genda mu motebi nindebe dikumukwanira obo sinya inche mina endelea safari yangu. Jambo la pili ningependa kuzungumza kwa Kiswahili. Niko Cardinal Otunga High School. Ningependa kumwambia Mheshimiwa Rais